Pom ka la npas no. No peb ua qos no. Cov no mas thiaj tseem lawv hu hais tias yog ncuav qos no cov no na. Qhov qos los ua ncuav ces no mas niam pog. Koj Hmoob Xeev Khuam lawv cov ncuav Xeev Khuam qab qab. Niam pog khwv dhau, niam pog tsis nco qab pom li, niam pog cov tsawb nyab tub ntawd no peb twg. Niam pog tas npaum theem nyab tas theem nyab dab ki. Xeo, nab nuai พอดีป่ะ. Tau koj tuaj nqa ob rab diam me tuaj he. Mus los nyem dub ces mus los. Koj twb thaij ne niam. Tsis thaij los mas kuv twb nyem thaij ne. Nyaum mas kuv thaij ntxais ua kuaib no mas. Kuv yeej tsis thaij koj lub me ntsej muag zoo nkauj ntxiag ko li mas. Tuaj qhov ni no xwb ni cem luag cas lawv thaij yus noj tsis tsaub yuav tsis cem tau lawv los. Ok, reb ruai reb ruai. Cov ncuav na, cov ncuav qos na ntxim qab tiag tiag ncuav qos na. Peb noj xwb mus. Qab tiag tiag li na. Noj ncuav qos na, ncuav Hmoob Xeev Khuam ua qab li. Kuv yeej pab nyav tshaj plaws li os. Tsis thaij koj ntsej muag tab sis mas koj nti dhau. Ntxim qab tiag tiag. Yog rab tshuv ntxim qab tiag tiag li os. Ua cas kuv noj tau lub tsis muaj tsis tsawg hov. Tsis muaj, ces zaum toj yuav tsis muaj. Puas qab me ntxhais? Puas qab niam tais no ntxhais? Noj lub muaj tsis tsawg. Qab qab qab. Mus mus, ntxim qab no ntxhais. Noj lub muaj tsis tsawg.